Topa hoih hi, amen. Amen. Hih banga hun pha hong pia Topa minthanna tang ta hen. A diakdiakin hih Pastor pa tungah hi ta leh, thuneite hi ta leh, tua hun hih banga nong phal man uh a zong maw, pawlpi mite na vekpi tungah ka lungdam hi cih masa pen nong gen nuam ing. Kei pen hih pastor ci kigelh nuam ing, kei pastor hi lo maw. Siamah. Siamah zong kei le kei ka kipiak kawm lai. Tan 7 ka kah pan a tua ka inn gei ah naupang khempeuh kaikhawm kaikhawm siamah hong ci un ka cih suk ei ve tua mah. Tua mah in siamah hong ci toto in siamah suak hi na. Nang le nang min na kipiak pen nang hi ziau. Amen. Amen. Tun pen Pasian thugen khempeuh lakah ka deih mahmah tua Benny Hinn pen ngai khan mate. Amah bekin ei ve tua mipite address ciangin saints ci, mi siangthote aw ci a address pen amah bek om ei ve. In Lai Siangtho in zong mi siangthote aw ci pen, ei pen Pasian in hong ci ahih manin mi siangthote hi lai hang. Amen. Amen. Kei zong Buboih hi in, inn ah Buboih ci hong sam e maw, tua ka minpi pen Cungzing hi in. Cungzing cih ciangin mi tungah maw, Pasian in koih ta hen, khuazing Pasian ci a Falam pau ka hi in. Pasian in mi tungah koih den ta hen hong ci, ka pite hong deihsakna maw, ka nunu nong. Tate Saw Cungzing hong ci pen ka pa pen U Saw Dung hi in, Saw pen ko lak kik in maw, tua ka un, tan 2 ka hih lai uh a, ka un hi a, innkuan khat i om pongmawk hang a tua i gol ni ciangin khat le khat maw tua kikhen mang ding hi hang tua hong. I min pen i pa min i lak a hi cin. Ka u a gol pen pa tu lamah Lashio a om in, amah myone palik myone bu a pinsin hi in, amah zong Pasian huhna tawh tun pinsin a lak khit ciangin pastor sem hi in, tua pastor sem dan zong lamdang lua, Pasian in pen amah Kachin te hi in, Australia pai ding hi ta. Ka un pen amah pinsin ka lak nak leh lamdang tak tua around three dai nga zong tua amah duye upan pan maw, duye upan kah toto kah toto in tua Chin sakhan mu ci leh a thei lo kuamah om lo ding a tua around three dai nga zong Pasian in thupha na pia in maw. A muh teng zong pawlsak ci khong in, amah ngaihsutna na, bangci dia, pinsin ka lak lian leh maw, Pasian hoihna teci pang ning cia song phiat ciatcia. Ka mo pen Karen te in, ka mo zong bup dak pan piang, piang ve in Pasian huhna tawh, tua ka lawmnu tawh kimu ciangin ka lawmnu in pastor hong sepsak in kei Australia pai ding hi ta ci. Pastor sep ding pen ngaihsut ngap lo lo maw, amau pen a ming tawh bekbek mi ci ciangin kua mi nui nung pen pen a pastor sep ding pen haksa sa lua ciangin, tui tu. Sa tu ka. In Pasian huhna tawh tua Kha Siangtho in hu ciangin tun pen amah pastor, assistant pastor sem in khatvei, 2013 ka va ciah lai a, senior pastor pen a min mangngilh kha zual ing, amah zong bu hu mah hi in. Khat la bu hu, khat la game hu. Na nih uh a tua sit uk thuk ia zong pawlpi na na uk thuk kha dek ka ci leh amau zong nui bawk lai. Tua hi in Pasian huhna tawh ka u pen amah hua lai pastor sem in. Tuate, Pine, Pi Ngai Lim Pui hong a sawtpi tak a sem Siamah Van Zing na thei uh tam maw, Siamah Saw Van Zing na thei kha uh leh tua pen ka u hi in. Tua amah tun Australia, amah Sydney ah om in, amah zong vak kawikawi. Ko unau pen vak kawikawi. In Topa hoih leh ciangin maw, tua hi in ka u zong tua om. Tuate tun lesi a, Chin Pyine ah Saitu Ye Taung Khan Saw Biak Mang zong ka u hi in, tua ka u pasal sanggam lakah a lai zong hi, tuate ka u pasal lakah a tum penpen tun US ah Texas ah om in, tua Saw Du Luai a ci pen ka u hi. Tuate ka nau a tum penpen zong amah Mandalay ah University ah sangsiam mah hi in, a pasal Karen te maw, Sen tawh ka pia hi in, pastor sem hi ciang a pasal huh ding a amah zong lecturer pan tawp in a pasal huh maw, in amau Mandalay ah pastor a pasal in sem, ka nau in huh ci khong dan hi. Pasian huhna tawh, Pasian ni hong itna maw tua, ko a tang kha, a tang kha ngiat. Amen. Amen. Ka mai na khempeuh ah ka lung, bangci dia ka lunghimawh penpen pen kikhawm mawkmawk in ah Pasian thei lopi a kikhawm cih khawng i om khak ding pen a dah pen hi. Tuni zong hong dong ning, na thei uh hiam Topa Jesu pen ci. Na thei uh hiam? Kong dong ve le no a phi hong pe lo ding. Pau lo ding maw? Pau lo dan maw? In, Topa Jesu na thei uh hiam? Na nei uh hiam? Na zang uh hiam? Tua. Topa Jesu pen a neih mawkmawk ding zong hiam? Ei Zomite pen tua a neih lam pen uk mahmah in zang khol lo cih khawng om thei maw? Mi zong tampi tak lei in a si dong tua bang koih cih. Kei pen tua bang hi lo. Tuni hong pia le tuni zang ziauziau. Amen. Amen. Topa Jesu tua bang a zang kei bek kei pen. Amen. Amen. Tua hang hi a zong Lamet lopi ci ni, ka plan a om vet lo ve hi Japan pen. In, Sia Ral Tawng pen Pasian hun a tawh Sia Joseph Ral Tawng maw, tua in. Amah, Kitchener kimu kha, amah a khua uh ah maw, kei tua kikhoppi nei a ka va pai khak leh. Tua a biakinn uh ah kei chance ngah kha nih vei thu ka gen a leh. Hei, tu zawh ka pai ding hiam a ci leh US. US na pai zawh leh ci India. US le India kikal a leh ci om mawkmawk ding ci leh. Japan hong pai hong ci ziau e tua. Sia Joseph hang a kei hiau hong pai in. Sia Joseph tawh na kitheih man uh ah Pasian in lampi hong honsak in. Tu mi zah pen kei a ding a thak vive nei ve uh a. Tu mi zah thei thei ding a Pasian in thupha hong piak man Pasian min phat ta ken. Pasian hoih lua hi. Amen. Tu mi pen amah innkuanpih taktak hiam? Amen. Si le sa tawh tua i sanggamte cih khawng pen Pasian a theih kei uh leh amau le ei pen i gam kibang nawn lo i ciang a maw. Leitungah pen minam nih bek om in, thu um minam le thu um lo minam tua bek hi. No kua minam? Thu um mi na hih leh thu umte gamtat dan uh na gamta hiam cih khawng tawh om toto lai ding maw. In, na kampau dan le thu umte bang a na kampau hiam cih khawng dan maw. I kampau dan dong le i gamtat dan dong a tua min hong mu nuam uh hi. Leitung in Lai Siangtho sim nawn lo, ei hong kisim. Amen. Paul in pen mi tai kawm a a sim theih lai hi um ci. Lai a golpi maw. Tua tong advertise a bawl uh ciang mi inn tungah tua lai pen a neu ciuciau gelh lo ei ve. Mi in hong mu hen ci a golpi pia gelh lo. Tua pen mi khempeuh in hong thei hen a cih nopna uh ei ve. Nang ei le na lai a gol hiam? Na tungah zong Jesu pen mi na mu thei hiam cih pen tuni a hong dong nuam hi. A keimah zong kidong nuam. Peter-te, Topa nungzuite, amau pen kisel nuam lua kisa maw, hong mat khak le cia. Kisel nuam lua kisa, hi keng, hi keng ci ta le zong, hi mah teh ci uh ei ve. A gamtat dan nangawn uh, Topa tawh kisun ta. Amen. Kum 3 tawntung Topa tawh om khawm uh ciangah, a mel uh, a kampau dan uh, a gamtat dan uh pen Topa tawh kibang ta. Hi keng ci ta le zong, nial zo lo. Ei pen Lai Siangtho hi a tep pong mawk vak in. Kei Khristian ing ci leng zong mi nong mu zo lo. Poi mahmah ing. Mahatma Gandhi na thei uh hia? Kua? Indian freedom fighter. Aman ci, Topa Jesu pen ka deih hi ci. Hi napi in Khristian te ka deih kei ci. Topa Jesu pen hoih mahmah, a Khristian te hoih lo hi tua. Amah hun lai a maw. Tuni hih lai lian ah hong ding leh ZCF te a muh lian leh Khristian hi kik nuam tam a ci phial kei. Amen. A ci tam. Khristian hi kik nuam a ci tam. Amen. Tun ka san ni. Kei Pasian phat dan siam leng. Tua pen a tawntung, a tawntung a Pasian phat ding hi ta. Tun lai sak a zong tua 10,000 reasons. I will praise him now, 10,000 years, and then forevermore. Hallelujah. Nuntakna taktak tawh Pasian na phat siam le bek, tun pan a pan khin in, a tawntung a phat dingte hi a. Hih kam tawh phat le cin pen na si le bei ding. A kician lel na. Kei la Falam mi kei ciang ka trim pau zong khat vei ciang bei thei zel i ciang. Tua a lau pian a kong kan. Amen. Amen. Topa hoih lua. In Piancilna pan a Mangmuhna dong en leng, Pasian i a purpose sang pen, Pasian i a tup sang penpen, amah a kha le ei i kha a zop kik ding bek Pasian i purpose hi. Amen. Bang ci leh a na tat kha, tua pen Pasian a lungtangna pen. Pasian i a deih penpen le a tup sang penpen Eden huan sungah a na tat kha. Pasian i mihing a bawl pen na sem hen cia a bawl zong hi lo ahi. Na sem hen cia bawl hi leh ni khat na mihing bawl hi. Lo maw, pastor pa nang, aksi pawlkhat a na koih in cih khawng dan maw. A na sawl ding en maw. Khat ni nang ni a na koih in cih khawng dan hong sawl hi. Na sem ding a hong bawl hi zenzen lo. Amah tawh nopsak takah om dia hong deihte. Halleluiah. The crown of the creation ci uh ei lo Mangpau a. Creation khempeuh lakah mihing pen the crown, a sang pen a Pasian hong bawl mite i ve. Tua pen Satan in hong haza lo mahmah i ciangah tua pen hong na suseksak kha. Tua zong numei hang hi lailai. Na pen tuni ding kik i ciang hoih lai maw. In Joel in ni nunung penpen ciang ci. Kha Siangtho pen Pasian buak dingin numei tungah, pasal tungah ci. Halleluiah. Amen. Numeite lungdam ve ua, no hong en kong maw. Numeite tungah a cin mah tuni kei a ka din theihna hi ve. Halleluiah. Pasian hoih lo mahmah. Pasian i Kha Siangtho ci a om lo hi zenzen le numeite pen mi mai a ding peuhmah lo hi. Tuni dong tua bang upna a nei pawlkhat zong thum mite om lailai maw. In numei om nawn lo. Halleluiah. Pasal om nawn lo. Sila ci zong om nawn lo. To ci zong om nawn lo. Minam zong om lo. Jews a ci zong om nawn lo. Maw, Helata lu ci om nawn lo. Tapa miu tam si. Mi khempeuh Pasian hehpihna ang sungah i lut thei ta. Halleluiah. Tua pen ei ve Pasian hehpihna i cihcih pen. Tua pen ei ve lungdam thu i puakpuak pen. Tun dena praise and worship ahi uh pen. I kha pen Topa tawh kipawl ta ih cianga thu gen nawn kei ta leng zong, ciah leng zong i lungkim lo mahmah ta in te ci. Halleluiah. I kha tawh Pasian phatdan siam leng a mi tam e tawm e cih tawh kisai lo. I lungkim mahmah. Bang i ci leh Pasian i a deih penpen tua hi ve. Tua pen na nuntakna om ta hiam ci bek hong dong nuam ing. Na sum, tua na bank account ah yan bangzah nei ci khong pen I'm not interested. Lunglut mahmah keng. Nisim a i nuntakna pen Pasian hong vak na lel. Amen. In bank account ah bangzah nei cih khong tawh kiphasak cih khong pen thu mahmah hi lo. Pasian in mihing pen amah tawh kibang a hong bawl a cih pen a khiatna om ei pen. Amah pen keimah bang a a mit ka lemlem cih khong ka kituak lo maw. Amah pen tua kei bang a nak a nei cihna hi lo. Kei tawh kibang a hong bawl a cih pen ka sungah teng nuam a cih nopna hi pen. Pasian na sungah teng nop pen mihing hi nai lo. Maw. Mihing hi lo, mi hing lo. Tua maw, leitung tawh a bawl lai a zong tua a mi pen om ei ve. Tua pen Falam pau a dik luai ve, milai ci kei pen maw. Tua tem Pasian a hu a piak ciang bek a mihing hong piak, minung ci kei pen maw, Falam a pen dik luai. Tua hang tun pen nang mi maw, mihing. Tua pen nang le nang na kisit ding maw. Kei pen sitse i ka thah hi lo. Hong pai mawk maw. Pasian kha le na kha a kizop masa pen nang mihing hi lo. Pasian i a purpose sang penpen ei sungah a ten nop mana amah tawh kibang a hong bawl hi ziau ei ve. Khutbul zong glove i khutme tawh kibang a bawl ei ve. Tua pen i lu khong tawh i leng zong i thei lo maw, si om ei ve. I khe khong zong bawl ziang lo hi tuan lo. Glove pen i khutme tawh kibang lian a bawl pen i khut om nading cihna hi ziau. Sum koih nading zong hi lo. Glove pen. Tua nang pen Pasian in amah tawh kibang sitset a hong bawl. David kumpipa in thei luai ciang Sam Late 139 sungah a cihcih pen, "You knit me together in my mother's womb. You have woven me together in my mother's womb." Ka nu gil sungah a tah a hong tah pia ci ve. A tah a hong tah pia ci. Siam. Oh, tah pen Falam pau hi lo. A khat a hong kan teh a ci maw. A phan a hong phan teh a ci ve. "You knit me together" ci tang. Khau i phan bang a maw. Hong phan phan teh a ci. Kha kua sung lian Pasian in nangmah lian hong bawl ei ve. Nang pen duplicate, nangmah bang duplicate leitung a om lo. A tu om nawn lo. Nang pen nang lian. Amen. Amen. Tua na Pasian in gil hong sa ei ve. Tua amah tawh kibang ding a kha kua sung sinsen i nu gil sungah ci ni maw. Pasian in hong phanphan, hong gatgat. In Pasian in i man ding pen, i man khak ding pen hong phal lo luai ve. Amen. Amen. Tua hin, tuni i kimu zawh pen kei ka lungdam in, nang mi maw mihing cih pen na kituat ding. Pasian na kha, Pasian kha na sungah om matan pen nang pen a mi mawkmawk nei ve. Hin thu um mi maw, thu um lo mi. Nam nih bek om den. Piancilna pan ua a tawpna dong sim leu cun nam nih bek om, thu um mi le thu um lo mi, van le hell, a hoih le a sia. Maw, tua bek om. Khuatang le khuamial cih khawng dan. Nih bek om. A laizang pen Pasian deih lo. Sa vet le sa, vot vet le vot. Maw. Lum pianpian cih khawng pen Pasian in pen deih lo maw. Hi lo maw. Tua hi tunai a zong, nungak khat tawh tua Pasian thu ka gengen a le, nang ei le vantung gam na gah ta dia ka ci le kah kei ning hong ci ziau. Tua le vantung gam kah ding a tua, vantung gam na kah loh na ding a bang hang hiam maw, tua nang le nang tua vantung gam na kikoih thei lohna bang hiam ci, mawh kisa luai hiam ci. Tua le hell tung ding a la hoih deuh veve nih ciang a nang a ding a gam khat i bawl kik dia ka ci. Hell ding a la hoih deuh maw. Van gam a ding la sia deuh. Ci khong om thei lo. Ei pen bangmah lo i hang a Topa Jesu a phatna tawh hong tuam man a, amah a hoihna tawh hong tuam man a, van a tung ding mite hi hang. Amen. Mi siangthote pen amah hong sak ahi ve. Amah hong phuak maw. Kei zong ka hoih hin, ka pian ma, tua ka nute min pen, ka nu ahih leh tua, ka pa ahih leh tua, ka bang a ka koih hi lo maw. Ka pian lian leh Bawi hi ziau. Inn a hong sak Bawi. Ka le registration a Sawl Cung Zing. Tua pen ka tel hi vet lo. Ka Bawi hina ka lu pan ka khe rong a, ka khe me rong a zong leu cun zong mu tuan lo ding. Ka Bawi hina koi a om tuan. Hong sak man uh ahi hi ziau. Amen. Amen. Tua bang mi siangthote hi uh teh hong ci pen Topa in hong it man a mi siangthote ci hong sak hi. En pen mi siangthote hi ta. Tua hang, Rom sungah sim leng zong tua a tangthu ang hi cin maw, Yehuda pai leng pen, Abraham zong Pasian in righteousness cia a piak pen a thu hang bek hi ci ei ve. He gave him as credit. Hia zong credit zang nute, credit na zang nei uh hia? Zang. Na zat uh le bang hih kul, piak kik kul. Midikte, mi siangthote hong ci pen credit ei ve. Hong sak kik nak le tua bangah i tat ding cihna hi ve. Amen. Tua hin tun pen ke Lai Siangtho lam en suksuk leng, Lai Siangtho i lut ma devotional book khat ka sim a le tua lai-ah, writer khat in ci ei ve. Mangpau a copy kei ciang Mangpau a hong sim pong mawk leng. Christ showed his love by dying for us. We show ours by living for him. Topa Jesu hong itna pen aman ei a ding sihna tawh, a sihna tawh hong lak hi ci. En amah i it kikna pen hing, i hinna tawh lak ni ci, i nuntakna tawh lak ni ci. Amen. Amen. Sadhu Sundar Singh in zong ci ngei. Topa ding sih ding pen baih hi ci. Hi napi-in Topa ding hin ding pen haksa hi ci. Nisim a i nuntakna pen mi in hong en. Amen. Lai Siangtho sim nawn lo min. Hih Khristian ten bangci gamtat uh hiam ci hong en simsim uh ei ve. Tua mi gamtat bangah en zong ta ding. Mi paupau ah en zong pau ding. Mi kitawng le en zong tawng le. Mi in Topa Jesu a mu zo tam? Tua pen i nuntakna i et kei. In, hiah hong sim leng maw. Philippians pen ei pau banga Philippi kici maw. Philippi a lian 2, a lian 1 a neu 21. Philippi a lian 1 a neu 21 ah. Ok, heh ina tok, hong cing le nun maw. Bang hang hiam cih leh Khazih a ding bekin a nungta ka hi hi. A nungta ka hi a. Si ta leng zong kei a dingin hoih zaw semsem lai hi. If I live, I live for Christ. If I die, I gain. Paul in ci. Ni khat, ni khat a nuntakna pen Topa Jesu a ding a nungta. Amen. Tua hin ei zong i nuntakna ah Topa a ding a i nuntak ding pen Pasian deih in. A masa penpen ah tua den a ka gengen. Amah a kha pen i sungah a nungta hiam? Tua pen ei ve. Tuna lai i phatphat zong Kha Siangtho hehpihna tawh tua bangah ka sungah hong teng in i cihcih pen tua pen a thupi lua. Kha Siangtho i sungah a ten tak ciang bek a mihing ei hi pah ding. Tua i hih khit ciangah pen i nuntakna Topa Jesu i sungah om ahih ciangah i nuntakna i kampau nante ding zong aman hong hilh ding. I gamtat dan ding zong aman hong hilh ding. Tua bang ahih leh min i nuntakna hong et uh ciangah Topa Jesu pen mu pan ding uh. Amen. Amen. Dena Topa Jesu na nei uh hiam ka cih leh nei ci khin uh teh. Na zang uh hiam hong ci kei ve a thumna. Mi pawlkhat in Topa Jesu pen nei lua. Hi napi-in a innkuan uh ah zong tua na lamdang zong piang tuan lo. Amah a nuntakna zong na lamdang zong piang tuan lo. Topa Jesu pen nei, zang vet lo. Hin, Nipi ni hong tun ciangah kikhawm kei leng min hong gen khante, hong gen sia khante cih mawkmawk a hong kikhawm zong om ka mai thei. Maw. Tua hi leh day off hi lel ih ciang cih khawng dan. Tua bang mawkmawk tawh kuamah hong kikhawm lo hi. Topa Jesu it taktak a hong kikhawm na hih leh pen Pasian in na lamdang nang tungah piangsak hi. Amen. Um lecin Pasian vangliatna mu ni teh cin Topa Jesu in ci ve Martha kiangah. En pen i muh khitpi zong ahi taktak tam ci lai ve. Tua ciang pen a dang pen bangci pian nawn ding maw? Tua hang tuni-ah Topa Jesu na up leh na innkuan uh ah na lamdang piang ding hi. Amen. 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 Um in. Tuate Topa Jesu i a hihna teng pen khat khit khat a banban a ngaihsun le cin, Topa Jesu pen, okay, thank you. Paul in pen ni khat ka nuntak le zong ni khat Topa ding a ci ngam pai ve maw. If I live, I live for Christ. Topa Jesu i mel pen amah tungah min a muh theih zah dongah amah le amah tua bangah Pasian in thupha piak pa khat a nei. In, a gente hong gen lai ni maw, Lai Siangtho ah bang bang ci hiam ci khat. Galatian, Galati ci maw in, tua a lian 2 a neu 20 sungah zong. Tua Lai Siangtho na neu le heh tina tua na keu na tua. Ken keu sa koi ciang a maw. Okay, hehpihna tawh hong zui kik leu cin maw. Tua ahih manin tu hun a ka nuntakna zia pen kei hang hi nawn loin ka sunga a hong om Khazih hang ahi hi. Tua hi a, keima hong itin, keima adingin a nuntakna a hong pia Pasian Tapa ka muanna tawh, ka muanna tawh tu laitakin a nungta ka hi hi. Tua hin Topa Jesu i nuntakna pen amah sungah om in, tun ka nuntakna pen kei hi nawn loin Topa Jesu hi ci pen Paul in mun tampi ah gen den. In a nuntakna pen a bangci dan a en en thei ding hiam ci pen Lai Siangtho sungah en kik leng Paul i a khantoh dan pen en ni maw. Tua Lai Siangtho teng pen ken Zolai a gelh kha lo kei ciang a hehpihna tawh a mu masa sa nong hong taisak ding, tua ten na nungah hong zui nung maw. Paul in a gelh a tua amah i a nuntakna, Topa Jesu tawh a kimuh khit ciang i a nuntakna ah masa penpen ah, Korin khatna maw. Korin masa a lian 1, a lian 15. Korin masa a lian 15 a neu 9. Hehpihna tawh. Korin masa a lian 15. Bang hang hiam cih leh. Bang hang hiam cih leh. Kei pen. Kei pen. Pasian pawlpi a bawlsia mipa ka hih manin. Pasian pawlpi a bawlsia mipa ka hih manin. Ima. Ka hih manin. Sawltak cih dingin zong. Sawltak cih dingin zong. A kilawm lo zah dongin. A kilawm lo zah dongin. Sawltakte lakah. Sawltakte lakah. A neu pen ka hi hi. A neu pen ka hi hi. Okay. Tua hi leh, Paul in Topa Jesu pen ka sungah om hi a cih cih ciangin amah a nuntakna pen bangci dan a nungta hiam cih leh kiniamkhiat. Amen. Amen. Kiniamkhiat amah pen tua Pasian nasemte khempeuh ci mai ni. Tua Pasian nungzuite khempeuh lakah zong kei a neu pen ka hi ci, a niam pen ka hi ci. English ah pen I am the least ci ve. A niam pen ka hi ci. Tua a gelh lai-ah pen tua Korin masa a gelh lai-ah pen, a hun pen kibang lo mi tua study a en kik leng. Napi in roughly amah AD 55 khawngah a na gelh ci hi pen. AD 55 khawngah Paul i a nuntakna pen hi tapedawte lakah ci ni maw, apostle-te lakah kei pen a neu pen hi kici. Pawlpi lakah bang di buai ka ni hiam ci leng kei thei zaw ing. Nang thei kei teh. Nupa lakah zong bang di buai hiam ci leh a na pau nai kei uh, kei thei zaw ing kici kibuai na ing. A neu pen hi leng kei siam kei zaw ing ci leng i kitawng tam. Kitawng nawn lo. Paul in pen amah a neu pen ka hi maw, a niam pen ka hi a ci ve. I'm the least. Bangmah lo pen hing a ci ve. In tua khit ciangin tua amah lai gelh leuleu tua pen Efesa maw, Efesa a lian 3 a neu 8. Efesa mah hiam? Efesa. Hong maisak le kung a tua zo Lai Siangtho sim zo kei ciang. A neu 8. He, he, ina. Pasian mi khempeuh lakah. Pasian mi khempeuh lakah. Kei a neu pen hi napi-in. Kei a neu pen hi napi-in. Khazih hangin. Khazih hangin. A kigen zo lo thumanpha ahi. A kigen zo lo thumanpha ahi. Lungdamna thu. Lungdamna thu. Gentile mite lakah a gen ding. Gentile mite lakah a gen ding. Tua ciang bek ci phot ni. Amah tua hi, ei Zo Lai Siangtho sungah pen a translation bang lo khat hi. English ah pen hi leh, "I am less than the least," ci ve. Maw, "I am less than the least." Thu um mite lakah a neu pen sang zong ka neu zaw hi ci ve. Amen. Less than the least. The least a cih a zong hun lo ta. Maw, kei bang lo pen hi, i cih zaw pen a hun lo ta hi. Tua sang zong ka neu zaw lai ci, ka niam zaw lai ci pen. In tua, en leng tua Lai Siangtho a siamte ci ni maw, tua Isaiah sia khat in bang gen hiam cih leh, Pasian hoihna a mu theite ci, Pasian hihna bang maw, Pasian a hihna bang lian a mu theite hi leh, amau le amau kiniamkhiat hi ci. Amen. Amen. Tua Lai Siangtho lui khawng ah zong en leng, tua Isaiah te khawng, Jeremiah te khawng, Pasian in a sap ciang, Moses te khawng, na sap ding a sap lian le, Pasian tawh face to face a kimuh nak le, ai ma kei sem ding a ci kuamah om lo hi ve. Topa aw, kei tak kei lua in ci pah ma na mu. Pasian na muh siang taktak le pen nang le nang pen kiniamkhiat ziau ding. A kiniamkhiat nai lo khawng mi na muh le pen Topa mu taktak lo cihna khawng hi le. Amen. Amen. Paul in pen Pasian mu lua ahih ciangah, aw, hih tua a nungzuite khempeuh lak kei pen a neu pen hi ci. Tua pen AD 55 khawng a na ci. Efesa gelh pen, amau gen dan dik le AD 60 khawng a gelh ci. 60 le 62 kikal a gelh ci. Kum 5 zawh a, a Christian life pen niam tepet. Amen. Niam tepet. Tua pen diagram i draw ciang a diagram draw le pen, suppose hi a Pasian tawh kimu ci ni, tua pen a muh lian le pen amah a cross pen hi cia khawng pha ci ni. Pasian hoihna a muh semsem le amah a nam a kiniamkhiat. Tua le amah a cross pen hong gol deuh, a singlamteh pen hong gol deuh. Tua le Pasian hoihna muh semsem, amah kumsuk semsem hi cia a singlamteh pen gol tete. In, a thum a, a gelh leu le pen bang hiam cih leh, Timote masa maw, 1:15. Timote masa, a lian 1 a neu 15. Tuni khua ul zong hoih lel maw, tua lo, kei India pai ding kei ciang a. Delhi pen nak sat leh ciang a, hia pan practice. Napi India zong tua gua a zuk ding a thu pek in maw. Ka tun ma lian a na zuk ding. Timote masa a lian 1 a neu 15. Hehpihna tawh. Kumpite kumpi. Kumpite kumpi. Topate Topa. Topate Topa. Thupha ngah in. Thupha ngah in. Amah bek a lian pen ahi. Amah bek a lian pen ahi. Pasian in. Pasian in. Hun a sak khatpeuh ciangin. Hun a sak khatpeuh ciangin. Jesu hong kilangsak kik ding hi. Jesu hong kilangsak kik ding hi. Amen. Hih pen, English a pen amah le amah ci maw, "I am the worst," ci a pen. Tun English a sin lo kuamah om lo hi ciang a. Good hi le good, better and best ci khawng om hi lo maw tua bang a. A hoih lo lam hi le pen worst a ci le worst nuai a om nawn lo hi pen. Maw a sia penpen. A sia penpen hi ziau. Maw worst nuai a om nawn lo. In I'm the worst, hi a zang hi pen tua kammal pen. In, tua a gelh lai a pen ci leng AD 62 le 65 khawng kikal a gelh hi cia. Lai Siangtho siamten a ci maw a background et tu. Tua hi le Paul i a khantoh dan pen hi ci zaw hi ve. Khangsuk ci ni. Amen. Amen. Christian pen khangsuk hi. Topa mu semsem le khangsuk hi. Tuate i singlamteh pen gol tete hi ve. Tua amah Pasian up tungah pen hi ci dan hi ve maw. Saul pen an hi lai ve, Paul zong hi lo lai, Saul. Topa tawh kimu, a kimuh lian le amah pen sakol tung pan nangawn kia hi lai ve. Pasian tawh kimuh lian pen kiasuk ziauziau di. Amen. Pasian tawh kimuh nak le pen kitam ziauziau di. Pasian a mu a, Zot gega Pasian a en ci zong kuamah om lo. Lau lo Pasian pen. In kia. Tate a khantoh dan pen khangsuk suk. Pasian a muh semsem le khangsuk, khangsuk, khangsuk in. Tuni tan a phawl, phawl, phawl i cihna hi ve. Lai Siangtho a thak a, bu bangzah na hi a, tua pen quiz. 30 le bangzah e? 20 le bangzah e? 27 ci hua lai khon a ra. Hi lamah e le na gen uh hia. Giat ci maw sagih ci? Giat ci maw sagih ci, ciang khon a khat a dik. Khut beng sak ni. Japan khon a khat in khat in a. Hoih lua. Lai Siangtho zong a tamsak lo kei maw, Lai Siangtho zong a tua tam lo le zong Pasian deih lo, 96 pek om ahi. Lai Siangtho lui le 39, a thak a 27. 27 sung pan a Paul in 13 gelh ahi ve. Hebrew pen amah gelh hi ci a mi in um. Teicia lo na pen amah i le tan maw, a lai gelh dan a lo ciang a, amah gelh hi le linte a ci le. Including Hebrew 13. Ci ni. In Paul, tuni lo Paul, Paul, Paul i cihna pen, a nuntakna pen kitam. Amen. Kitam in khang suksuk ahih mana tuni lo Paul i cihna hi. Pasian mu taktak lecin, saya sia khat in ci, Pasian hoihna a mu taktakte hi le pen amau le amau kiniamkhiat hi ci. Mah hihna a thei ciante maw, kician, kithei cian le ci. Kuamah kiphasak ngam lo ci. I kiphasak le pen, ei le ei nangawn kithei nai lo ci, ci. Tua Tamu ka om lai hin, a cite pen thei khang hi le zong, ei mite pen mi ciam lo hat lo i ciam. Hin, AG te pen awng gawp awng ci. Awng taktak. Tua hi kei le ak bu zong awng ci lai maw. A gu tawi ve Pasian in awng gu mai ciang a, a itna le lomman hi. In ABM hi le la, na na om khau ka le awng mai sak maw kei ci hi lo hi aw. Ka zak kha. A be mawk. Na za ngei uh hia tua bang? Za ngei mah maw, tua hi le pen, a nih veina na zakna hi le. EBC le bang ci? Tua pen ka khat vei zakna. Oh, tua pen bang ni ngei. Ei bang ci, ci. A bang le bang zong kithei lo ci maw, ei bang ci. Tua pen, hia, EBC nong khau le, ong mu dah khan ci. Mi ci ei aw, ngei ci lo. In khat vei ciang pen tua bang takpi ve maw, ei bang ci te, i tut zong thei lo, i din zong thei lo, bang hang i ka hiam zong kithei lo, pai mawkmawk ci khong om thei maw, a be mawk ci khong, ak gu ci khong. UPC le, bang e? Ut peuh ci ci lo. Ci khong a, tua pen ciam lo in a bawl hin maw, hia lai na om khau le, ong mai sak kon kei zong AG le kei ciang awng gawp ak gu. Ci khong hin. Hia pen pawl a kuamah kibuai nawn lo. Amen. Amen. Kei pen AG hin, India kum 17 sung na ka sep a, AG biakinn khat vei zong pai man lo. Zingtang a English a Presbyterian a naupangte hi in, afternoon a, evening a ci ni maw tua, Saint Thomas Baptist a Hindi a hi. In AG biakinn khat vei zong sik kha lo. Pawl ci hong pen i omna mawkmawk ding a Pasian nong piak ei ve, na theih ding ua. Amen. Amen. Hih pen, ZCF. Okay, ZCF a na om leh, rapture ciang ZCF a om tawntung ding. Ka bang na tel uh hia? A kician lona. Ong ci pahpah ning. Tua lona kician kei kong le kei la zing ciang pai na ding kician. ZCF a na om leh, Pasian in mi siangthote a lak toh ciangin nang pen ZCF ah om suak ding. Na kitelna. Topa Jesu sungah omte Topa Jesu na hong la ding. I sungah Topa Jesu kha om hiam, amah sungah ei om hiam, khat zawzaw. Tua hi leh Topa na hong la ding. Amen. Minam cih khawng a ding, pawl cih khawng a ding, a buai lai na hih khak leh pen hehpih huai penpen hi ding lei leitungah. Pawl in hong gum lo. I om nading mawkmawk maw, innkuan khat i hihna, i omkhop nading bek in, khat le khat i kihanthawn theih nadingah i omna bek hi cih pen na theih ding. Kei pen kha la ding dong, bangmah hong dal thei nawn lo ci ni. No limit maw. Tua beyond ah kei om den ta. Khalar zong kei a ding bangmah hi lo, pal zong bangmah hi lo, minam zong bangmah hi lo. Pasian mi le Satan mi bek thei ken. Thum mi le thum lo mi bek thei. Hih lun pen Falam om ngei ciangin thei ding, Falam lam hi le pen khua khat le khua khat pau pen kibang lo maw. Taitum pai le cin dong tua pau pen a nam tawm tawm in. Kei ka pa pen Khualsim ei ve. Ka nu pen Taisun. Kei Falam. Ka pasal Tedim. Ka u Zing i pasal Sizang. Ka u Nunu pasal amah Mizo. Ka u a gualpen pa zi kong gen banga, Karen. Tua ka u a tumpen pa zi Hakha. Ka nau pasal Sen le Karen. Nidang lai pekpek tua ka pate hun lai khawng a ci mai ni. Nidang kibang lo kitenpih ding cih khawng pen amau bang ci dia, phal lo ci mai ni maw, nidang lai a tua gawm e bang e tua na theih mah bang hi maw, ei zong ei na. Tua bang a na om lai a, ka pa le ka nu pen hangsan mahmah uh. Tua ka pa in pen amah khualsimpite la nawn lo ka nu tenpih. Tua pen amah a min a na sia ci mai ni, hi napi in ka nu le ka pa in bang hong ci hiam ci le, ni pen ni bang mu thei ding a inn a hong hi lo. Amen. Vom ta le kal ta le mihing hi ding. Maw, mihing ahih nak le tua number one, Pasian a kihta mi hian na zi ding na pasal ding ten ci. A nihna ah hong it hen maw, tua bek. Itna thupi pen hi ci ka nu ten hong hilh. Tua mana zong hi banga om gawp kai ve maw. Om gawp ci ve ni maw. Innkuan a zong tua tun US a om ko in ci maw. Zomi nong ni zong koimah pai kei ni maw, tua i uniform jat cih ni ina lam mai ni wong ci. Kicing lua ina. Ci khawng in. Midang in zong bangmah kei hong dal thei nawn lo. Amen. Amen. Tua hang kei pen lutlat lua e maw. Bas ai lak a leng leng lua. Ci khawng dan in lutlat lua. In minam khempeuh kiang a pai thei. Tung tung Pasian hun a tawh, Canada ka tun zawh uh tun kum 7 a cing ding hi ta Pasian hun a tawh. August a cing ding hi ta. Mi vomte kiang zong Pasian thu gen, Mangkangte kiang zong gen. In tun zong tua ka biak uh, ka biakinn uh pen CCC ci kei tua Chin Christian Church, Presbyterian om, Methodist om, UPC om, AG om, Baptist om. Denomination khempeuh om e ka biakinn uh maw. Tuate Mizo inn nih om, Hakha inn khat om, Mindat inn khat om. Pawlpi dang hi le, CBC ka ti le Chin Baptist le Hakha maw, Chin Baptist a biakinn khat om. Falam Baptist a biakinn khat om. Tuate Zomi biakna pen, bang lo khat ci, Khanan pawlpi cin maw. Zopau a khat om. Tua khit ciang Seven Day khat om. Karen om, Kawl om. Kei a ding, every door is open. Amen. Kong khat khempeuh kihong hi ziau kei a ding. Tua pawlpi ten zong tua full time minister ding cin, 2011 pana hong samsam uh, hong zolzol uh ci mai ni maw. Tuni dong zong tua biakinn a full time a sem nuam lo, sem nem ka khe hong hen cip ding lek ciang tua pen pen lo. Tua CCC a ding pen tua full time a sem khin le ling maw, volunteer in, hi banga vak nuam. Maw, pawlpi khempeuh kei Pasian thu gen le. Tun zong ka biakinn uh in hong tang kha lo zaw lai. Zomi a ka gen khit ciang Falam a gen in, Falam ka gen khit ciang US, US zaw, US ci a in zan khat bek in hi lam a hong pai. Ka cihnopna ah, min pen thumang lo nu na hi tam hong ci uh e maw, tua sikan nuai om nuam lo nu hong ci zong. Amah hong ut a, amah ut ut pau la lian hi pen ka lungsim pen minam khempeuh a ding bek na sem nuam. Amen. Amen. Pasian in minam nei lo. Nam nih bek om, thu um mi le thu um lo mi. Kei thu um mi. Amen. Amen. In thu um mi i hi le, thu um mi kampau i pau hiam kong cihcih zong tua hi ve. I pasalte hong ciah kei le, i lungsim hong ci. Bang lo khat ahi kha tam, peuhmah na ci le. Thu um lo mi ngaihsut dan hi ve tua pen maw, bang lo khat ahi kha tam ci denden. Maw, tate hong ciah hak le, koi a pai uh tam ci. Ahi lo lam negative thought bekbek hong pai ve. Tua hong pen Satan hong piak hi ve. Thu um mi hi na le, thu um mi ngaihsutna ngaihsun ding. Pasal hong ciah hak le, kei a ding puan na khoi khoi hong ngaihsak hong, ba ka hi tam cih zawk ding. Cih hong dan maw. Na zi hong ciah hak le, oh, meh lim no no le tam na cih zawk ding. Na zi hong ciah hak le, ko pai ahi diam ni, bang hong ciah hak cih hong. Maw. Tua negative thought i neih ciang a pen tua Satan pen a lungdam lua hi ve. Negative thought khempeuh tua ahi lo lam maw, tua bang tak hi le Satan lam pan hong pai hi ve. Thu um mi hi nak le thu um mi bang a pau ding. Thu um mi hi nak le thu um mi bang a ngaihsun ding. Amen. Upna tonna khempeuh la ding. Tua hi sia. In Jesu pen nei zang lo. Cih pen pan maih lua. A Jesu tawh pen van a kimu ta ding ciang a maw. Tua in Paul in pen ni khat hing leng zong, if I live, I live for Christ. If I die, I gain. Ci denden maw. Topa pen tun ka nuntak pen kei hi nawn keng ci hi ve. Topa Jesu hi ta ci. Na sungah Topa Jesu hing, Topa Jesu Kha Siangtho hong piaksa pen, Kha Siangtho pen na sungah om a nak le, na nuntakna, na kampau dan pen amah Kha Siangtho na hong hilh ding hi zaw. A sep ding hi lo maw, amah i sung lam pana hong hilh dingin, i nuntakna pen ni khat khit na khat amah tawh kibang dinga Pasian hong hilh ding hi zaw. Amen. I mel a min Topa Jesu mu ding. Peter, kei, I'm not one of them ci maw. Kei amau lakah khat hi keng ci tene zong, hi mah teh ci denden uh hi ve. Tua pen amah a kampau dan, a tut dan pen Topa Jesu tawh kisun lo ta cihna hi ve. In, En zong mi nong muh lian lian na om dan mi tawh kibang kei si hong ci le he. Kei pen tua a nungta Pasian nei na ci suk pah dih. Amen. Nasepna ah hih biakinn sung i om dan cih khawng pen ciak zong kul nawn lo bang na ci le, lim lo ngai a ki en in nai kal khat zong kigen, ki en khin a hong pai na lih ciang a. Hi lo maw? In biakinn sung a tua hallelujah cih pen baih mahmah hi ve. A pualam zaw ah bangci dan om na hiam cih pen Pasian interest zaw hi ve. Nang kia bek na om lai a na nuntakna pen Pasian in interest zaw. Na nasepna mun ah maw? Na nasepna mun ah a tisa nei tak na sem hiam cih pen Pasian interest zaw. Na zi tungah na kampau a letan cih khawng Pasian in interest ahi ve. Boss mai lo maw? En pen nasep khat apply ding leng boss kiang pan a tua recommendation khawng la. Boss te mai a le pen en pen, yes boss, yes boss cia hoih lo hi ciang a. Tua pen i boss ten pen hih nu pen mi hoih hi, pa mi hoih hi hong ci ding ve. Recommendation taktak i lak nading pen i zite kiang pan hi zaw le, i pasalte kiang pan hi zaw le, i tate kiang pan hi zaw le. Kei ka tate pen tua hih palin tung pan thu gen in a, inn ah ka om dan dik lo pianpian hi le ka tate nong ci, nu, palin tung bek hi lo hi hong ci zel. Ka tate nong remind zel. Ci ciang a, a palin tung le biakinn sung i nuntakna sang in ei kia bek i om lai a i kampau dante, i gamtat dante pen Pasian in interest. Tua lai ah amah i bang taktak hiam ci pen question ei. Paul pen a nuntakna Topa Jesu a ding hi ning a cih ngamna zong, a nuntakna pen Topa Jesu copy, copy, copy ahih ciang a paisuk, paisuk. Ka mangngilh theih loh khat le ka paina khempeuh ah ka gen khat pen, ka siamah nu maw, Myitkyina sang kah kei ciang, Myitkyina kum 3 Pasian hun a tawh AG Lai Siangtho sung sang kah tua kei ciang, Pasian hun a tawh India kum 4 kah kik ci ni maw, English a, a tom cik khat a gen. Ka siamah nun hong gen pen, gua maw, gua tawngte. Gua pen a neu lai ahih leh pen zum mahmah maw. In gua ahih leh pen neu na leh mi sun thei hi ci. Christian life zong mi i sutsut zel pen tua khang lo lo lai, ngek lo lai ci nai ve. Tua ne guan ci ci. Guan, kei pen khang dingin maw tua hi van dawn dong maw khang ding ci ci. Pen sut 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 teng kah kei ci. Tua a kah zawh sung teng pen zat theih lo hi ci. Ngek lo lai maw. Pen van dah na sang lua a ci nang thei nawn nawn. Cik ma bang pen pha zo mahmah kei ning maw, tung zo mahmah kei ning cia. A kun suk lian leh zat theih pan hi ci. Amen. Tuate a cik piat lua, gua pen. Falam pau a cik piat ka ci lo. A lungkia lo tai ciang a kum suksuk, kum suksuk in. Hih a dawn pen leinuai dongah a kun suk zawh ciang tua gua pen lungno zong ne zo nawn lo. Khauh lo ta, tak lo ta. Nidang a a eng hi le, green color hi le tun pen a eng maw, yellow color hi ta. Zat theih. Inn a ding zong zat theih maw. Na khempeuh a ding zat theih. Tun kah zo lai, hat lo lai ni le pen Pasian hong zong thei nai lo ni. Cihna hi tuak. In, i hat lot ciang a pen Pasian hong zong thei lo zel le. Tua hang Paul in pen, "When I'm weak, I'm strong," a cihna. Maw. Amah le amah bangmah lo hing a cih lian laitak Pasian in zang thei zaw zel. Hi thei hang i cih laitak pen zat theih ding hi lo cih khong na nei. Khat. A nihna, tua siamah nun na sih matan mang ngeh ken ciang hi in. Khapi maw. Khapi zong lah sang teng iat kheng le. Neu ciuciau maw. Va lawng leng hong sun ding tawh kibang. Neu na liang maw khapi pen. Neu lua hing a cih lian le lah san na iat. Neu lai hing a cih le lah san to iat. Neu hing a cih sung teng pen a na khangkhang hi zaw hi ci. Lah king ia, mi khempeuh Kawlgam khong hi le pen, lah king ia la zong tam peuhmah pen maw. Ci khong in, tua khapi le mi tampi tak nopsa i ciang amah le amah hong kiphasak ta ci. Kei pen maw, dim hing, gol hing, mi khempeuh in maw, hong phat hi a cih lian le. A zing ciang bang, lah soh kei iat. Gol lai veve na cil lah soh nung iat. Gol ding a cih sung khempeuh pen neu tektek, neu tektek hi ci. Tuate nauh sungah lah kuai. Christian life pen tua tawh kibang hi ci siamah nong gen ngin zong mangngilh lo. Ka paina khempeuh zong mi hanthawn zel. Neu in na cih sung teng Pasian in hong golsak ding ahi ve. Pasian mi amah. Goltang na ci le pen neu kik ding ci khong na nih tuak. In Topa mai-ah Paul i a cih banga, ni khat ka nuntakna pen Topa ding hi, a ci thei thu um mi hi ding pen tuni hong hanthawn nuam hi. Amen. Niam suksuk ding. Pasian hoihna mu semsem le cun pen nang le nang na hih loh lam pen kimu tektek ding hi pen. Tua hang la khempeuh, "Open our eyes, Lord, we want to see Jesus," cih la khong. Tua pen a kha mit a tan luat mana tang semsem dinga thungetna late ve. Amen. Na kha mit tang semsem le Topa hoihna mu semsem ding. Topa hoihna na mu semsem le tua na lam etna gol semsem ding cihna hi. I kha mit tang lo lo mahmah i ciang i leitung mit a tan luat mana leitung nate pen a hoih a mu. In delhdelh le phatak, phazo taktak lo cih khong dan. Leitung lam na taitai an na delhdelh tuni tan. No bek hi lo, kei zong tua ka delh luat mana tun ka khe kitan e, tun January 30 ni a ka khe kitan maw hi ka taklam pen. In a guh nih kitan, tuate ka ankle maw tua a guh teng zong kipel leh ciang operation nakpi tak hong bawl uh in. Kha nih sung pen giant thauh om. Ka cih nopna, Pasian mite i hih nak le pen leitung nak delh lo leng Pasian lau hong delh ahih cianga bai i tuan lo maw. Hong pha veve. In, tun lai la ka deih mahmah khat pen tua Khrist tomlina ngai kha nute no zong tua Great James Paul pen maw. "I'm coming back to the start where you found me. I'm coming back to your heart," ci teitei. A pat pan pat kik dingah kisap le zong pan kik lel ni uh. Topa nong muh ngeina mun pen a nop pen ei ve. Amen. "I'm coming back to the start where you found me. I'm coming back to your heart. This is all I can bring," ci. Amah le amah bek ei ve. Topa mai-ah a kipuak thei pen. Na hih bang bang a hong pai na lo. Topa pen lungdam mahmah lel. Amen. Tai khin kha na hih khak leh nong kileh kik nop kei le amah nong delh veve hi. Amah nong phak tak ciang pen na lua. Hi le. Pasian pen amah ang sungah i om ding bek a deih hi. Na kha le a kha a kizop kik ding bek Pasian in a deih hi. Piancil na bang hong delhdelh, hong delhdelh, Mangmuhna dong en leu ciang. Restoration, restoration, restoration. I kha restore kik ding bek a Topa in hong delhdelh ei ve. Pa hun bei ta. Tapa hun bei ta. Tun Kha Siangtho hun hi ta. Tua a Kha Siangtho hun a Kha Siangtho na neih kei leh bangci hin sawm? Tua Kha Siangtho in hong huh kei leh bangci Topa tawh kimu ding? Tua Kha Siangtho na sungah a nun kei leh, a nuntak kei leh pen nang pen a mi mawkmawk. Mihing hi lo. Hinna om lo. Tua hang Ezekiel pen Pasian in Mangmuhna a piak pen guh vive, guh keu vive mu, tampi tak mu. Tua guh keute pen amah thu a nget a le hong kizom mu ci. Guhte hong kipeh, hong kipeh in. Thaguite tawh hong tuam ta, a sa tawh hong tuam, a vun tawh hong tuam in. Tua hu a piak suk le bek a, tuate pen a hat mahmah galkapte hong suak. Hih Japan ah Pasian in nang hong koih pen a mawkna hong koih hi lo ei ve. Na kim na pam ah guh vive, guh keu vive. Tua pen nang tavuan nei hi ve. A kizop kik ding le galkap hat mahmah a suah theih nading un pen nang tavuan nei pen. Dena Lun in a gen khat pen ka telkhialh khak le kei le, ka telkhialh khak kei le hih zinlinna pana eite hong gupkhia ding cin. Hong gupkhiat ding deih zaw maw, te kei le ling nawn kei le deih zaw? Hong dong kei beno, hong en, hong en kei. Hong hopih te lian hong hopih lo bang cin. Ling nawn kei le. Kei pen siam mah maw. Hong dong dong kei. A zin a linna pana hong gupkhiat ding deih maw, te kei le a lin lo ding deih zaw? Thu pia ve ua. Amen. Amen. Thu pia un. Hai. Hai, hai. Lo maw. Tua hi ve. Topa Jesu pen nei hi napi in ihmusak hithiat. Na nei uh hiam na ci le nei ci khin. Na zang hiam ci le la zang. La zang lo. Khat veivei bek zang. Takpi tun Canada ka tun uh ciangah tua pen teci pan ning ka lungsim a omna pen. Vuksa lua. 2008 August a tung. Oh, Canadian te pen mau let piat to vak lai. Ko nu ta teng pen heat kisam ta. Khua pat sana ta. Amau pen ut bangbang vak lai. Ko nu teng pen tua Delhi 46 degree pan ko hong pai ci le. Ai, ai, ai. Ko lai ka tun lian le pen ko ling pah ta. In. case worker pa kiang mivomte hin, vuk a tawm khit ciangah thu ka nget man uh hi ci leng um lo ding na hi maw. Tua hang tun pen ka nget ma pan a hong gen ning, ko ngen ta ding cia ka gen. Canada vuk tawm ding ka ci leh, "Come on, this is Canada." A cin omna hi thei kei teh, a cin a hi kei thei ken teh. Ken, "I know this is Canada, so what? My God is in control." Amen. Pasian in na khempeuh a khut sungah om hi ka ci. Pawlpi khempeuh tua Canada tua, ei mi omna khempeuh pen ken vak khin ci leng tua lai zong pawlpi khempeuh ken. Na um uh leh hong ngetpih un. Na um kei lo zong kong ngen ding. Um lo pia kei lo leh zong ngah tuan lo ding. Ken um ngah ding. Amen. In ko nu ta teng pen pan ta. Ko tawh ka paipih nu, Nu Tin ka ci uh zong, amah zong vuk deih lo hin, tua nu tawh ko innkuan tawh thu ngen. Topa vuk tawmsak in, tua te, ka nget dan uh zong a tuah tawh lai ve, Topa vuk tawmsak in, tawm na le la tua Canada tawh kibang nawn lo ding ciang a. Ke pianpian ding. Ko sung ina ding ka ke ding. Tua te, a diakdiak in Christmas ma deuh pen tam deuh kei le zong thaw lo. Tua ni cule gamdang tawh kibang ding hi lai. Ka sak un tam lai. Tua te, Pasian kiangah lei, hih leitang in la tui kisam veve ciangah vuk pen gua hong khensak thei te. Hi na tin tua hih gamlak khawng pen sakpi tak kisak len in hi lai ve maw ka gen dan pen. Canada in vuk remover a dingah maw tua sum a zat pen billion, billion, billion dollar ahi ve kum khat a. Ci la zat kul e. Tuate hua lampi pen tua mi thawh mahmah maw, tua vuk pen bang lo khat, municipal ten maw clear kul zel i ciangah tua snow removal bekbek a tua, oh, million dollar zang i ciangah ken la kumpite huh thei lo maw, amau la ta bang a hong en uh i ciangah, kumpi ka huhna zong hi hen a ci kei ve. Amen. I kumpi hoihna ding zong ei khut sungah om ei ve. Amen. Kamau um pianpian, um lo pianpian. Tua na ngap le ngen un ka ci, pawlpi khempeuh maw, tua ka pai ma khempeuh. Na ngap le, a um un ka ci, kua teng ngen hiam, ngen lo hiam, Pasian thei. Ko pen ngen. Tua hi, Pasian hun a tua vuk pen kiam tektek, kiam tektek. Tawm lo ta. Amen. Tuate, vuk pen a kiat khit a, ni nih ni thum hong hi le pen, a ua yang hong um ei ve. Tua lian le, tua hun ci khat hong kia zel. Tuate ken en in, hun ka sak, Topa hun, hun, hun. Amen. I Pasian pen na khempeuh hih thei Pasian ei ve. Hi a la gelh lai. Jesu Khazih zan ni sun ni le a tawntungin kikhel ngei lo hi. Hi a bek pen maw. Kong tua David nu nui huaihuai. Nui, nui nong lo. Hi a, hi a na koih uh pen hi a bek koih maw. A bia hang a ding a bawl le tuni na nga ding zong a bawl thei Pasian hi. Amen. Jesu nei zang lo. Tua pawlpi pen hoih lo ding. Nei in zang lo. Topa Jesu lum hithiat, tapidawte buai lua. Amau thahatna tawh tui pen, bucket tawh, maw, bum tawh, amau ut bangbang hithiat, kingah tuan lo. Khat in tari nga. Ai Topa Jesu hiah, a lum hithiat vele cia, a va phot lian le. Bang teng hong dai a, a tangthu pen Sunday school tangthu. I theihsa vive, tangthu. Tui mual teng, tui teng. Na la tui luan om lo maw? Om mah, bil, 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 hong pai ka neih ciang a tua zong tui bual pi a. Tua khong zong kawlkhiat sawm tuan lo. Nang la kham tuan lo. Zin ding le zong ngei na bang a he. Kei ni me hong pai le ka luak sawm lai kei maw tua ka lung am kei tua hi. Canada pan zong mentally pen prepare kei zong maw. A bang ci tam ci khong a. Kei zong ka thunget khat lo deuh hi lo, lian nih vei tak hong pai ve ka om sawn. In amau kiang ka ci, no, tavuan nei uh teh ka ci. Tun zong, hih ZCF zong tavuan nei uh teh ci, tavuan khat a thak hong pia kei ve. Amen. Topa nong gupkhiat nading hi lo. A om loh nading. Thu ngen. Thu pia un. 2008 ah, Ottawa ka khua uh nuai ah, zinlinna a caw om. Khatvei zong ling khin. In thu ngen min, siamah lancawng hluai ding ngen ni a ci uh leh. Hluai liang mi khuan thuak ding ven. Hluai lo ding, a bei ding a ngen ni ka ci. Amen. No zong ni a lancawng hluai leh Philippines ten thuak ding. Hluai lo ding, bei ding. Amen. Ngen un, tua pen no tavuan kong piak. Kong pai kik hi tua hi leh news kong a za liang pen no thu ngen lo hi leh. Lau lua maw. Ni bang siam mahmah. Tai khen ngen ngen na. Takpi Pasian pen hih thei hi. Tun 2008 a ka thunget uh pen tuni dong om nawn lo khen ta. Amen. Tua hi ziau. I Pasian pen a zat a zat ding. မနေ့ ယနေ့ နောင်ကာလမှာ ပြောင်းမလဲပါ။ Wall ပေါ်မှာ background မှာ banner မှာ hi lo. A min limlim pen i zat ding ve. Pasian a hi nai lo nei ve. Ta hi lo. Lo a pia Pasian bia cih khawng. Lo a pia a hlu bia cih khawng. Tua pen poi lo ding. Number one pen nang le nang kicheck in la Pasian tawh na kizop khit nak le. Tua na nuntakna a hoih ding hoih lo ding pen a man tavuan la lo ding. Sia Hrang Nawl amah si khin lai le amah naingan ye min thang hin. Sia Hrang Nawl in thu gen. Hrang Nawl tungah Topa Jesu kipeh ta. Sia khat in um lo na hi ciang a. Hrang Nawl. Tua nang pen a pin yai, nang le nang a pin yai na kici. Hrang Nawl pen po kik di pen a ci le. Po kik di. Pu yin hu ta un. Amen. Amen. Tun ka ci ka u se tu ya om pan ong hi le ka neu lai ua. Ko huan nei, huan gol pi tang nei Falam hi le tua Khuazang maw tua Cinmual nuai a tua ko pen e ka guk sung a khang e maw. In sa chuma zong pe ka u nong hi le ciang a. A nuai a pen hi le tua ciang kun a ka i zat zel maw tua sing a min pen thei keng ling nei pen tua a kha pen. Tua tunga sa chuma kipe. In sa chuma ka. A nuai a pen khai ciang a tua zu sa hi lo tua bang a tua lei nuai a om pen bang hi pai ta. Bui, bui. Bang le bang le tua na kem pen. Na nuam lo chuma ni khai ciang a maw tua hin kum sawt pipi hing thei e. Tua a tunga pen sa chuma. Tuni a zong bawhbaih pen hi mah. Hi na pen bawhbaih tunga Topa Jesu a peh tak ciang a, a gah pen Topa Jesu gah hi ta. Amen. Kha Siangtho in kei ka sung om tak ciang a, Kha Siangtho man ka gamtat dan ding ong hi. Tua hi zaw hi ve. Nang hi nawn lo. Nang pen a nuai a. Kha mahmah. Ling zong nei lai. Tua na ling khat vei ciang po kha mai thei, tua zong nang tavuan hi lo, u yin hu tavuan nei ve. Amen. Po le a ut le ong tan ziauziau ding ka khe ta na. Lo maw. Hi pen Pasian tawh kizopna uh hi, na et nop le den ciang ong en thei. Siau le mah ong a duai ve. Tun ka guh sungah tua sik zong koih uh maw. Pasian kiang tai leng maw, ong gelh ciang na lua. Kei zong dollar, dollar, dollar ka cih leh, tua ka tate buai a ngah khit leh, ka nai sawh ning ka cih pen, sawh lo. Amau buai a ngah semsem leh pen, hei, cin, ka nai pen khan khan in min ong phone leh siam ma cih leh, na phone lai maw, zo lek ta. Ka zawh ciang a phone leng amau na i mu khin uh, cih kong na hin. Thu mite tawh zong ki-connect thei nawn lo. Dollar, dollar, dollar. Saving om hiam cih leh om tuan lo, cih kong na hin. Ut nawn lo kon. Ut nawn lo. Tun zong part time, part time ciuciau siam ning bang ci leh US kong pai leng la bang siam na hi uh mong ci zel ve i ciang na maw. Tun zong part time ciuciau siam ning in Pasian a ding a tampi tak pia ning ciang ka nuntakna kipia ta. Amen. A nih veina ka kipiakna. Tai lo ta kei ciang a Pasian in pen ong tel tel maw. Pasian in pen ka cih mah bang a piancilna pan a mangmuhna dong a a tate a delh delh ei ve. Delh den, delh den. Na kam uh tawh bek a hong phat uh pen ci, na lungsim pen kei tawh gamla lua hi ci. Tun pen nang bang tawh Pasian phat na hiam? Na kha tawh a phat dan siam le ci, na nuntakna taktak tawh a phat dan pian cun 10,000 reasons. Tun pan a phat, a tawntung a phat ding a cihna hi. Amen. Na muk tawh bek phat hi le cin pen nang zong hi a ciat ding na muk tawh. Van zong tung lo lai ve cih khong dan. Na pin van ngam kah ding le hell a hong khak ding a hong pai pen hi sam keng. A thu dan in. A thu dan mawkmawk maw. Pasian thei lo na hih nak le pen nuntakna nei lo na hih ciang a mihing hi lo. Mi. A mi khempeuh pen a Satan tawh hell khuk a pai ding. Mihingte bek. Thu um mite bek Pasian tawh van a om ding. Amen. Paul i a nuntakna ah, "If I live, I live for Christ. If I die, I gain." Tua dan a mi quote khat kong gen pen, Topa pen hong it luat man a, ei a ding si ahih man a ci. En amah itna i lah nading a, en amah a ding hing ni ung ci. Amen. Topa ding si ding pen baih ding. Hing ding pen haksa zaw. Thukham 10, nam 10 sim nading a minute 5 kisam hi ci ka siapan. A movie en ding a nai kal 3 kisam hi ci. Practice ding a lifetime kisam hi ci. Amen. In ei le ei hih kul hi le pen haksa lua e maw. In a tin Topa nong hihsaksa pen Topa mai nong hih ding hi. I sung pan a a deih loh te hi le pen nong gen hiauhiau ding. Kha Siangtho in lam hong lak. Amen. Zong hong hilh khin in te a ta na hi le. how life goes maw. Topa na khawl lai maw, i mu nuam lai ing. Tuni bek ka day off hi. Pasian in zong hilh, Lai Siangtho sim ding zong hilh, i gamtat dan ding zong hilh, i zuih le zuih lo tak hilh. A ta taktak i hilh pen hong hilh. Hong hilh nai kei khak le pen Topa sam aw. Topa na ta hi nai lo ka hiam ci ziau aw. Pasian pen hong delh pen. I'm coming back to the start. Coming back to your heart. Hin, Topa Jesu in i gen theih sunsun a, ei a ding a hoih a sakna te tungtawn a, a hoih a ta hin ka lungdam. Amen.